Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Бзыԥҭеи Алаҳаӡы рфымца еихшарҭатә станциақәа рҿы 5 шықәса рыҩнуҵҟа имҩаԥысуаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Аҳҭнықалақь апаркқәа, Ацҳа ҟаԥшь, Аҟәатәи ашьха, ахаҳәтә ӡаҿы агорельеф уҳәа аобиектқәа жәпакы реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа еилашуеит. Раԥхьаӡа акәны Мушьни Лашәриа ипоема «Ахьтәы Уасцәа» иалху амюзикл Аԥсуа драматә театр аҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа араионқәа рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥигаз аиԥылараҿы аԥхын иҟаз амш цәгьақәа рыҟьаҟьақәа ирзааҭгылеит. Аилацәажәара иалахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб, ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Излазгәеиҭаз ала, арезервтә фонд аҿынтә рхы иадырхәахьеит 358 миллион мааҭ. Ашықәс нҵәаанӡа афонд иазынханы иҟоуп даҽа 152 миллион мааҭ. Аԥсны Ахада аилацәажәара иалахәыз анапынҵақәа жәпакы риҭеит. Аилацәажәараҿынтә анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба зхадараҿы дыҟоу аделегациа Москва иҟоуп. Аделегациа ҭааит аекспоцентр аҿы еиҿкаау ацәыргақәҵа. Араҟа Аҟәа ахаҭарнакцәа аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит ақалақь иаҭаху атехника ҷыдеи автобусқәеи раахәаразы. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс». Иахьа аҭыԥан аҳҭнықалақь агәаны ауааԥсыра агәам-сам карыжьуа иалагеит. Коӷониеи Воронови рымҩадуқәа рымҩа иахьдаз ааигәара агәам-сам еизгарҭа ҟарҵеит. Ари апроблема дуны ироуеит Аҟәа ақалақь ахадара акоммуналтә усзуҩцәа. Ара агәам аизгара азин ыҟаӡам, ари ара мацара акәӡам, ақалақь аҩныҵҟа иахьа шәахәаԥшыр, абри азыҳәан, аиаша шәасҳәоит, ақалақь аҩныҵҟа аибашьра ҳаҿуп, уахынла аӡәгьы ианимбо, агәам-сам ааганы, амашьына иақәырбганы иахьабалак икарыжьуеит. Нас ауаҩы данаҳзымԥшаалак, абас ҳара ҳамч алагара ҳаҿуп, аҳәара дуӡӡа ҟаҳҵоит аҩнеихагылақәа рҿы инхо, ҳақалақь аҿы инхо иҟашәымҵалан абас, иҳашәҳәар, шәаҳзасыр, аконтейнер шәаҳҭоит, ҳшәыцхраауеит, аҩн дуӡӡа анургыло 10-15 миллион иузтәоит, 2-3 нызқь мааҭ аконтейнер дуӡӡа азыҳәан ашәара, уи проблемоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ари ҳаҟәаҵроуп ас аҟаҵара, ҳара ақалақь аҿы аус зуа, уахгьы-ҽынгьы ақалақь аҿы акы ахьы кылаҳгарц, ацқьара, аргылара убри ҳаҿуп. Аиааиреи ахьыԥшымреи рныҳәамш азгәаҭаразы Аҟәа ақалақь аиҭашьақәыргыларатә усурақәа жәпакы мҩаԥысуеит. Урҭ рыхәҭак нагӡоуп, рыхәҭак аԥхьаҟа рхыркәшара азгәаҭоуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳҭнықалақь ахаҿра шаԥсахуа умбарц залшом, аамҭак ала акырџьара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Тарас Шамба ихьӡ зху апарк аҟны аусурақәа шцац ицоит. Араҟа арлашагақәа рзы афымца цәаҳәақәа мҩаԥгоуп, 68 шьаҟа шьақәыргылахоит, апарк аҟны ахаҳәцәы ақәҵара иаҿуп, аӡыршәгьы еиҭашьақәыргылахоит. Апарк 27 шықәса ауаа арендала ирыман, акгьы ҟарҵаӡомызт, иааихҵәаны иаҳҳәароуп, аиаша шиашоу. Ирымаҳхын, убра 40 машьына агәам-сам ықәаҳгеит, ирыцқьаны акоммуникациақәа зегь ԥсахны, аӡы мҩаԥызго, аканализациа мҩаԥызго ацәаҳәақәа иахьа ҳазҿу жәбоит, нас ахаҳә ҟаԥса ақәҵара ҳаҿуп, уа зегь раҳа иԥшӡоу паркхоит, ҳауаа ажәлар рзыҳәан зегь раԥхьа инаргылан, убра инеины рхәыҷқәа рыманы, рыԥсы аныршьо, зегь рыла иргәаԥхо иҟалоит, алашара ҟалоит, атәарҭақәа ҟалоит, зегь рыла абас ишахәҭоу убас ҳгәы иҭоуп аҟаҵара, ҳгәы иҭоуп абри 30 сентиабрынӡа убра ҳалгарц аус мҩаԥгатәқәа зегьы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп Ацҳа ҟаԥшь, иара аиҭашьақәыргылара иаарласны ахыркәшарахь инеиуеит. Аибашьра ианалагаз аԥхьатәи аидысларақәа убраҵәҟьа акәын иахьаҟаз, аҭбаарақәа. Убра ишьыз аҟан, ихәыз аҟан, уа аԥктәи атанк игеит Бесик Џьелиа, убри инамаданы убыс иӡбеит ақалақь ахада, ари аҭоурых змоу ацҳа ишахәҭоу, ишәны ишахәҭоу иҟалароуп ҳәаны, убригьы абри аиубилеи мш иҳамоу, 30 сентиабр азы, убраанӡа убригьы ҳалгоит, ишахәҭоу иҟалоит, иҟаԥшьны, ишәны, анкьа ишаҟаз еиԥш, аибашьра ҟалаанӡа убыс иҟалоит. Убасгьы аибашьра ашьҭахь ҭоурых ҭыԥны иҟоуп Аҟәатәи ашьха. Уахь уназго амҩаҿы иҟоу аԥшырҭатә ҭыԥ аҿы аусурақәа мҩаԥысуеит. Араҟа аколоннада аиҭашьақәыргылара иаҿуп, аусурақәа раӷьырак хыркәшоуп, аҩычатә елементқәа ҟаҵоуп. Аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, амни аколоннада ҳәа изҿу убри асахьақәа иамаз, иамҵхьаз зегьы убри игәаҭаны, иҭыхны, ирԥшӡаны, иадҷырҷабланы, иԥшӡаны убыс ишәны иҟалоит, иаарласны. Хыхь нас ижәбеит, аӡыршәга афонтан ҳәа изышьҭоу, убригь ҳаҿуп, убригь ҟалоит. Хыхь абри ауаҩы дықәгылан ақалақь дахьалаԥшуа хыхьӡа, убрагьы ахаҳә ҟьаԥсы ықәҵаны иԥшӡаӡа иҟаҳҵеит. Уаҵәҟьа алашарақәа ҟалоит, амҩа ҟаҳҵоит. Еиӷьу аҭыԥ иахьа ақалақь аҿы иҟаӡам. Ақалақь аҿы ушоу 5 минуҭк рыла ашьхараҿы ухаланы, ҳауаажәлар, ҳасасцәа убри ихалан рыԥсы иршьартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Уажәы ааскьа ақалақь ахада Беслан Федор-иԥа Ешба убрахь дхаланы зехьынџьара аусутә ахьцо ахәаԥшра даҿын, нас иагу иабзоу. Ӡиӡариа имҩаҟны ахаҳәтә ҭӡаҿы агорельеф аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хыркәшоуп. Араҟа иану асахьақәа анеиҭашьақәдыргыла, раԥхьаӡа акәны идырлашеит, убасгьы арлашагақәа рышьаҟақәа рыԥсахит, ахаҳәцәы ықәырҵеит. Аестакада уаныҵыслак, наҟ-ааҟ уа аҭагылазаашьа даара ицәгьан, убри ахаҳә иамоу зегьы ирҿыцны, иамхтәыз амхны, ирҿыцтәыз рҿыцны, ирԥшӡаны, ҵаа ахаҳә ҟьаԥсы ықәҵаны ақалақь ахада идҵалоуп. Ажәакала, аҳҭнықалақь аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа жәпакы мҩаԥысуеит, реиҳараӡак Аҟәа ақалақь абиуџьет ахарџьала. Ақалақь ахада инапхгарала аусутәқәа цоит зехьынџьара, ари аҩыза сара исгәалашәаӡом, абра 45 шықәса ҵуеит ақалақь аҿы аус зуеижьҭеи, зехьынџьара раион цыԥхьаӡа, ҳабла цыԥхьаӡа акака ҳахьаҿым ҳәа акагьы ааӡам. Избараны доуп, ибартә еиԥш доуп иахьа ҳазҿу аусутәқәа. Уи ҳхатәы ақалақь иҳамоу абиуџьет алоуп ҳшаҿу. Даара ирацәаны аусутәқәа ацара иаҿуп, Арӡынба имҩа, убрагь убыржәы аӡы мҩаԥызго ацәаҳәақәа, аканализациа мҩаԥызго ацәаҳәақәа ԥсаханы акатран ақәҵара ҳалагоит. Гәлиеи Џьонуеи рымҩадуқәа рҿықәқәа рҿы ахаҳәцәы ақәҵара иаҿуп, аусурақәа мҩаԥысуеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Бзыԥҭатәи афымцеихшарҭатә станциаҿы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Араҟа иԥсахын зегьы: афымца ацәаҳәақәа, ашьаҟақәа. Иқәдыргылараны иҟоуп зымчхара ҳараку атрансформатор ҿыцқәа ҩба. Руакы ықәдыргылахьеит, аҩбатәи аусура иаздырхиоит. Иҳәатәуп, иара убасгьы афымцанхамҩа аҭагылазаашьа аиӷьтәразы атәыла анапхгара рыбзоурала Гагра араион Алаҳаӡытәи афымцеихшарҭатә станциаҿы атрансформатор ҿыцқәа шықәдыргылахьоу. Бзыԥҭатәи афымцеихшарҭатә станциаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуан аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Хышықәса рыҩныҵҟа араҟа иҟаҵаз рацәоуп. Иахьатәи аамҭазы ари афымцеихшарҭатә станциа еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәаны. Иқәыргылоуп зымчхара ҳараку атрансформаторқәа. Иаанхаз афымцеихшагақәа руак ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа иқәыргылахоит ҳәа рҳәоит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Абра ҩ-трансформаторк ҳаԥсаххьеит. 63 мегаватт ҩ-цырак гылан. Урҭ 10-тәын, 22 шықәса ахыҵуан. Мощность ҩба ираҳаны ихаҳгылт. Уажәы акы ҿакны иҳамоуп, защитагьы ара абжа ҟаҵаӡам. Убри рызегьы нас аусқәа ҳанрылга аамышьҭахь, убри нас аҩбатәигьы еиҿаҳкуеит. Нас хԥа гылоуп ара резервный ҳәа. Убри резервныйгьы арантәи иқәгатәуп. Бригадак аус руеит, бригада нас ҳслужба акы атрансформатор аҿы аус зуа, фҩык-бжьык ҳауп, хәышықәса аус ҳуеит убра. Бзыԥҭатәи афымцеихшарҭатә станциа аҟынтә алашара роуеит Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа. Иҳәатәуп араҟа ҿыц ишықәыргылаз аҳәаақәҵаратә пунктгьы. Иара еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәан. Алаҳаӡы иҟоу афымцеихшарҭатә станциаҿы акәзар, аҭагылазаашьа даҽакала иҟоуп. Араҟа ирыԥсахуа атрансформаторқәа роуп. Егьирахь иқәгылоу зегьы акыр шықәса рхыҵуеит. Ауааԥсыра еиԥҟьарада афымцалашара роурц азы иазыӡбан атрансформатор ҿыцқәа ҩба рықәыргылара. Иахьазы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа урҭ рықәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Дара ражәақәа рыла, ҩымчыбжьа ирылагӡаны аусурақәа зегьы хыркәшахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәеи ашәеи еимаздаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр асцена. Раԥхьаӡа акәны еиқәыргылан Мушьни Лашәриа ипоема «Ахьтәы уасцәа» иалху амюзикл. Уи арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа лажәақәа рыла, хықәкыс илыман аԥсуа культура акод згәылоу аҩымҭа асценаҿы аарԥшра. Амюзикл дахәаԥшырц дҭааит Мушьни Лашәриагьы. Автор уи иахиҳәааз, ахәаԥшцәа ишрыдыркылаз ҳзеиҭалҳәоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Еицырдыруа абырзентә ҳәамҭа, амифологиа шьаҭас измоу, ахьтәы уасцәеи аколхаа раҳ иԥҳа Медеи ирызку аклассикатә ҩымҭа ашедевртә ҟазшьа змоу ҳәамҭоуп. Ари апоема аԥсуацәа аҵаҵаны, аԥсышәала иҩит Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Аҩымҭа леитмотив хаданы иамоуп ажәытә ҳабацәа рхаантәи ауаа ӷәӷәақәа, урҭ рҟазшьа аџьбара, ргәамч, рфырхаҵара аарԥшра. Мушьни Лашәриа 85 шықәса ихыҵреи, ирҿиаратә мҩа 70 шықәса ахыҵреи аҳаҭыр азы арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа апоема «Ахьтәы уасцәала» амюзикл ықәлыргылеит. Амузыкатә спектакль ашьақәгылашьа мариаӡам. Аԥсуа мифологиа аҟынтәи акыр асиужетқәа ахархәара роуеит. Ихадоу аҭыԥ ааннакылоит афырхаҵа хада аԥсадгьыл ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы иқәԥара атема. Арежиссиор илылшеит аԥсуа жәлар аханатә аахыстәи рҳәамҭақәа, репос, рмифологиатә дунеи асценаҿы нашананы аарԥшра. Уазхәыц, нас, гәыкала ушҟа ишҳәоу, са сакәӡам абраҟа уа уоуп иҿаҳәоу. Аспектакль рхы аладырхәуеит Аԥснытәи адраматеатри аҿар театри рартистцәа, авокалистцәа, Аԥсны жәлар рыкәашареи рышәаҳәареи рзы аҳәынҭқарратә ансамбли аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭыни» рартистцәа. Ари ахҭыс иеиҩмыжьит апоема автор, Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Мушьни Таиа-иԥа икалам иҵыҵыз аԥҵамҭақәа ирыбзоураны иахьа ҳлитератураҿы хәы змаӡам аҩымҭақәа ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Иара данқәыԥшыз, данстудентыз аамҭа азыҳәа ила иабаз, игәы иҵхаз, абри иҭаххеит аԥсуа ԥсы хаҵаны, аԥсуа цәеижь, аԥсуа дгьылаҿ, аԥсуа иԥсабараҿ, аԥсуа ихәыцраҟны еснагь гәыҵхас имоу иԥсадгьыл ахьчара, иԥсадгьыл азхьаара, иԥсадгьыл иԥсы хҭынҵаны уи шыԥсадгьылу аныжьра. Ара еиуеиԥшымкәа ари аҩымҭа шьахә, аҩымҭа ссир аҿы еилаӡоуп аԥсуа жәлар рҿаԥыц рҿиамҭа ҟаимаҭқәа, иарбан жанрзаалакгьы абасҟак даҽа, иҟалап ҩымҭак, даҽа шәҟәыҩҩык иҩымҭаҟын иҵаулоу амифологиеи афилософиеи зегьы еидызкыло даҽаџьара иҟамзар. Акырӡа сацклаԥшны, абырскал икылхны, акыр шықәса раԥхьа иаԥысҵаз сҩымҭа аԥсы халҵеит арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа ҳәа азгәеиҭеит аиубилиар. Сара сгәыӷуеит абри аспектакль акыраамҭа аԥсуа театр иазынхап ҳәа. Иссируп амузыка, иссируп ақәыргылашьа, раԥхьашьа, арухаа инеиркны, убас аӡәаӡәала ашәа зҳәоз, аиҳәшьԥҳа иналыркны, амыхәԥҳа иналыркны, ара заҟа ӡбу, заҟа еилагӡоу аламала еиҭаҳәашьа амам. Сгәаԥхеит, сеигәырӷьоит абас еиԥш иҟоу аҿар ахьҳамоу, коллектив ахьҳамоу. Ари иаанаго уи ауп, аԥсуа театр аԥсы ҭоуп, ҳҟазара аҿиара амҩа иануп. Амузыка, акәашарақәа, акостиумқәа, иара ақәыргыламҭа ахаҭа ахәаԥшцәа хнахит, зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит аспектакль. Ари аҩыза апостановкақәа ҳбаӡом лассы-лассы аԥсуа сцена аҟны. Даара аԥышәара дук иахысит ҳәа сгәы иаанагоит иахьа абра иаҳбоз. Иара атекст, аиаша азыҳәан, даара ибзиоу текступ. Аԥсны аҭоурых зегьы инарҵауланы иаарԥшуп. Аҿар рзыҳәан убри даара акраҵанакуа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ихҭыс дууп Аԥсны азыҳәаны. Мушьни Лашәриа даараӡа зымҽхак ҳараку, здырра дуу, Жәларык рзыҳәан ижәҩангәашәԥхьароуп абри аҩыза апоет ду. Зегь рыла исахьаркыроу иажәа асценаҟны анеира. Иара аҩымҭа иақәнагаз аспектакльгьы ҟалазшәа збоит. Ишәыдсныҳәалоит иахәаԥшуазгьы, ихәмаруазгьы, иқәзыргылозгьы, зегь ҽаамышьҭрала шәнеиааит, раԥхьа днагыланы автор сидныҳәалоит, иқәзыргылаз слыдныҳәалоит Мадина Аргәынԥҳа. Ҳазегьы ҳаигәырӷьоит, акультура министрра аконкурс шьақәдырӷәӷәеит аибашьра иазкны. Сгәаныла, абри аспектакль убри аконкурс аҿы аиааира агап. Труднейшая работа — поставить поэтический спектакль, в котором в едином ансамбле было бы поэтическое слово, музыка и танцы. И вот этот спектакль, причём по поэме Мушни Лосурия «Золотое руно», вот, когда нужно выбрать самые ключевые точки этой поэмы, самые ключевые моменты, соединить их в единое целое и создать фактически единую симфонию, это, конечно, потрясающая работа. Я смотрел, что называется, не отрываясь. Прекрасный спектакль. Амиузикл иалахәу зегьы афоиеаҿ дырзыԥшын Мушьни Лашәриа. Аиубилиар иажәаԥхақәа зегьы ирхьигӡеит. Лымкаала ҭабуп ҳәа леиҳәеит арежиссиор ақәыргылаҩ Мадина Аргәынԥҳа. Са сызхәаԥшыз еиҭаҳәашьа амаӡам. Сара акы зҩит саныҷкәыназ, сфантазиа, аԥсадгьыл абзиабара иазкны. Сара ианакәзаалакгьы хьаас исыман Аԥсны ацәыӡқәа рацәаны иаман, Медеиагьы убарҭ дреиуан. Сара исҭахын дсырхынҳәырц. Ари гәыбылрала иҩуп иара. Сылаӷырӡқәа ақәыԥсоуп имаҷымкәа саныҷкәыназ, исгәалашәоит Медеиа лзыҳәан ианысҵоз изыҩуаз. Сара ажәала, бара даҽа лаԥшыла, ашәала, егьи, ҵҩа змам, абас абаҩхатәра, афантастика ами, зегьы еилагӡаны. Мадина Аргәынԥҳа ахьтәы уасцәа ақәыргылара далагеит жәабран мзазы. Лара иахьа еиԥш илгәалашәоит шықәсык аԥхьа Мушьни Лашәриа ишлыдигалаз иҩымҭа спектакль алылхырц. Мадина ари апоема даԥхьахьан, иаҵаз акәамаҵамарақәагьы ибзианы илдыруан. Ҿыцны санаԥхьа, саԥхьо саналага, ҿыц барахха еиҳа егьи ҽакала сахәаԥшын. Абри иара ицәажәашьа, ипоезиа, абри ашәак сгәы иаҵанаҳәон, иашәаны исаҳауан. Нас дыҟоуп акомпозитор Ҭемыр Агрба, дысҩызоуп, ара атеатрҿгьы ус иуеит. Убри иасҳәеит, уара, Ҭемыр, сҳәеит, абри акы, музыка ҳасабҵас егьҳзыҟамҵаӡари ҳәа. Бааи, игәаҳҭап, иҳәеит. Нас абри ҳазлалагаз, лара Медеиа лариа лоуп, ацыԥҵәаха изалсхын, уахәаԥш баша абри акы ҳзалыршома ҳәа. Аҩныҟа иган, ашьыжь исзааигеит абри уаха ишәаҳаз. Мюзиклҵәҟьагьы иузыҳәаӡом, еиҳа абри спектакль рапсодиа уҳәозар, нас уа ара ишыжәбаз ала ажанрқәа еиуеиԥшым ыҟоуп. Жәлар рашәагьы ыҟоуп, аестрада ашәагьы ыҟоуп, аоператә ашәагьы ыҟоуп, нас абри Ерик Ҭырқьба, балет, национальный балет уҳәозар, убрахь ахырхарҭақәа аҭаны, шәааи убыс, аҷкәынцәа убыс аус ҳуп сҳәан, шәаргьы аинтерес ишәымоу гәашәҭап, шәаргьы шәхы ԥышәшәап, саргьы убас, нас убри аидеиа ҳаманы ҳцеит Мушьни Таиԥа, хәыҷык дацәшәеит зназы, аха ус иасҳәеит, иқәыргыл ҳәа сашәҳәазар, сыгәра жәгароуп сҳәеит, сыгәра жәга сҳәеит. Даара ицәгьоуп автор ихаҭа иҩымҭа ануго, нас инықәыргыло, уара усумҭа данахәаԥшуа. Аха даҳмацәҳаӡеит. Убри азы сгәы иаанагоит иҳақәҿиеит ҳәа. Ахьтәы уасцәа хымш ицалоит. Цәыббра 5 рзы апремиерахь шәзымнеизар, цәыббра 6-и 7-и рзы атеатр ашәқәа шәара шәзы иаартуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаркотикатә маҭәашьар аларҵәара здырыԥхьаӡало ҩыџьа Узбекистан Республика атәылауаа аанкылоуп, ашьаус хацыркуп. Шәахәаԥш аусбарҭа апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Анаркотикатә маҭәашьар аларҵәара рыдрыԥхьаӡалоит ҩыџьа Узбекистан Ареспублика атәылауаа. Ашьаус хацыркуп. 1996 шықәса рзы ииз Атаев Камранбек Кахрамон-иԥеи 2000 шықәса рзы ииз Ахмадов Џьамшитбек Иноуат-оглы иааныркылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи русзуҩцәа. Атәылауаҩ Атаев хаҭала иеимдараан илхын асахҭан ԥараҭра, уа иҭан 49 цыра еилаҳәара ҩежьқәа. Аилаҳәарақәа иргәылан илагаз ицәышыз амаҭәашьар анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Аиԥш зеиԥшыз аилаҳәарақәа 35 цыра иман атәылауаҩ Ахмадов. Убри аан иаанкылаз рҩыџьагьы ирҳәеит, злагаҩагара азин ыҟам амаҭәашьар ҳәа акагьы шрымам. Узбекистан атәылауаа рҿахҿыхраан аузбек бызшәа аҟынтә урысшәа бызшәазы еиҭагаҩцәа ааԥхьара рыҭан. Иара убасгьы аимдарақәа мҩаԥган Отаевеи Ахмадовеи аамҭала иахьынхоз аҭыԥ Гәдоуҭа ақалақь аҟны. Уи аан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит ашьҭаларҭа иарҭа шьҭахь иҵәахны иҟаз еихшаз аилаҳәарақәа, насгьы иԥшаан акапангақәа, иҷабу алента, афольга. Ашьаус аматериалқәа инақәыршәаны, Отаев Камранбеки Ахмад Џьамшитбекови заанаҵ еицәажәон агеолокациа координатқәа рхархәарала ԥсевдонимс Хаџьи змаз иҟынтә ироуаз амобилтә ҵа WhatsApp ахархәарала маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхы иархәаны арҩашьыгатә маҭәашьар метадон аладырҵәон. Аилаҳәарақәа рыхәҭа Гәдоуҭа ақалақь иахьаҵанакуа маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рҟны ишьҭарҵахьан. Иааизакны ашаҳаҭцәеи ацәгьоуцәеи алархәны Ӡаӡариа ихьӡ зху амҩаҟны иҟоу ақалақьтә парк аԥшаҳәа рҵакырақәа ргәаҭараан маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рҟны илгаз, иҩежьыз 20 еилаҳәара хыхь зыӡбахә ҳәоу амаҭәашьар аиԥш зеиԥшыз згәылаԥсаз рыԥшааит. Убри аан иаанкылаз рахьтә аӡәы ишазгәеиҭаз ала, шьҭаҵарҭа цыԥхьаӡа дара ирзыршәон 800 мааҭ аԥара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра акриминалисттә центр аекспертцәа шьақәдыргылеит атәылауаа Атаеви Ахмадови ргәаҭараан, насгьы ашьҭаҵарҭақәа рҟны илгаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан ишартәоз 35 грамм. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵаара аусбарҭа. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, цәыббрамза 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахыла 17-22, ҽынла 24-29 градус рҟынӡа ишоурахоит амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.